Sekarang saya mau tanya nih semua. Yang berjuang di abad 20 itu Nabi yang mulia Muhammad apa Insinyur Soekarno untuk kemerdekaan? Saya minta jawaban. Silakan siapa yang mau menjawab, berdiri. Jawab pertanyaan ibu ini. Di abad 20, yang berjuang untuk kemerdekaan itu Nabi yang mulia Muhammad atau Insinyur Soekarno? Tolong jawab, silakan anak-anak muda. Saya mau tahu jawabannya. Ayo, jawab, nggak ada yang berani. Saya mau yang laki-laki. Kan soalnya radikalis banyaknya laki-laki ya. Sukmawati nyan, Sukmawati. Jih nyan, kon Sukmawati seubeuna roi. Dosa tanyoe meunyoe tahôi Sukmawati. Keu jih, payah tahôi Sukma Bui. Pane jeuet jak peugah meunan, jak peusaban-saban nyan Soekarno ngon Nabi Muhammad. Ka salah, meunyoe hana Nabi Muhammad, meudonya hana geupeugét lé Allah Taala. Maka ka silap jih. Taneuk peugah hana utak Sukmawati, tangkurak ubé bui ka raya. Roh ubeut neuk peugah meudeumam hai tem, óh tuha paléh akai. Tiep mubui jih. Hareuem tahôi, peue tahôi, nyan dak ureueng tahôi ibu. Nyan ibu tahôi. Ha? Soe lam hôi nyan ibu, kira ureueng nyi, kiban ka carông, ka carông bui ngon awak hôi ibu. Nyan, nyan ureueng. Nyan jih Sukmawati nyang seubeuna roi Dajjal, Dajjal inong. Nyan ban. Khang cok ku kon. Cok lôn. Ka patéh bèk. Hai lôn kupeugah sagai. Ék na patot. Nyan jak bandeng-bandeng lagi, ék na patot. Soe lam seuôt meuseu beutôi nyan peutanyaan jih jak peugah best that nyoe jih sigala macam nyan ka. Ngon ék tadong ék. Nyan ban. Jak pap mai jak kadih. Sukmawati asèe keuh. Ikreh asèe keuh Sukmawati. Nyoe hareuem poh bui, nyoe roh laréng. Wajéb koh takue jih. Nyan jak bandeng-bandeng. Ka cukôp bangai ureueng. Nyoe keuh India nyang porak. Nyoe keuh India porak, porak. Hah? Udem bi fake news. Kanina Sohai. Sukma babi. Babi Sukma. Itu macam kena panggil, baru betul. Laknatillah. Ya Allah, ya Tuhanku, neuk rhom laknat ateueh jih. Ngiek pap até keudeh. Kaco mantong udeb lam bumoe lagèe meunan. Jak peugah lakon kon hana mampu sapeue. Jak pap lubak geujak keudeh. Ikreh até. Jak ca gob-gob gara-gara jih. Itu Nabi yang mulia Muhammad atau Insinyur Soekarno? Tolong jawab, silakan. Soekarno itu, dia bagi merdekakan Indonesia saja, tapi Nabi Muhammad seluruh alam. Saya rasa dia tak mengaji. Mengaji tak, itu pasal jadi itu macam. Long Kanina Sohai. Eh? Ni, fisabilillah. Itu Sukma babi itu pertanyaan bodoh dia. Persoalan yang paling bodoh sedunia. Dia membanding-banding, membeza-bezakan yang haram tetap haram yang sebenarnya. Jangan yang haram dia halalkan. Dia memang babi, apa tahu. Warak dua barkur dia. Rabong pun tak tahu. Kanina itu Sukma babi. Ha? Sukma babi itu tem keuchik, Tada mengaji itu pasal jadi ini macam. Tengok, kita cakap tak ada otak, tengkorak dah besar babi dah. Tua nak mampus, tak sadar diri. Binatang. Soekarno okey, bukan tak okey. Ha? Indonesia merdeka, bukan tak merdeka. Tapi dia salah, silap dia. Itu dalam kepala otak dia lancau. Kanina. Kalau kini cakap, kanina sohai. Cibai punya orang sukma babi. Anjing. Anjing sukma babi. Sukma babi. Okey, okey, brother.